Nana Ayeduase hene. Otu for break for be bon komo. Adwuma ye na ma kwadu dotiye. Wa pere wa ye adwuma pa odi mo tenteman. Na ye ne be bon komo kakra bi na wada mama ya afọ. Wada mana ma podi ni de na fa ni nyina atu dwama ya hwefo. Yeah, the beginning na Opoku ajima ba ewu abun safo. Ya otosu yensa. Ayeduase ana Ayeduase. Yeah, when they attack asase ni nyina da na bam. Eti wo hia attack asase a be hu odo se wa me do be komela na ho na bibia ye tietia. Na wada roma ye na da form. The dot ye me ho se wo ko wo ba nra na waje wo che. T-shirt and a nika. Na wo na mu grigri wada amaboye nkomo. Yo, me da se. Sabi amani akwaso me na wada for me. Oye no ofase. Na sabi wasasa ye me maame. Nti se wonu se o maame da form a amanfo baba bejamu. Nti ese wo so bua na nkonya a hihye wo so hihye bi. Nti eno so hu se na me shatare a na me nam kwaso asabi me hihye me nana awa go krama ne so wo sa na wo pote na wo bezi na me yo ba na me hihye kunya waya de ya me se say de champagne mo na mo kan say de akwadane ya da sina Opoku nti die na wo be ka fa ya nana amakwade wo say ne wo ba no wo fa ase no wo nana no wo ma me no ote sen na wo ni mo ne fa ni obatra konyen so de ni bibia te sese bi onu ankasa na bre wati a okọ ya obefa na fa ko bi se wa ja sa mi na nan ana no fa se mi nko no ho na mi fa se mi ko tunanim na opportunity ma me da sa no bi e ka o mo se chene no bra na oyi ama sa nana tama na o medi ade no nana ne fa nana penny sabi o hu meti kokro betie mam se wa metwa me ne nana penny so bi ade na je se le cha ko no so ayedin ama me na so mo aka ko ni nche nyina so se na ne si matie no e bi bra be ka ho e ma ye mu ye pa de hye ne bra no yi ama na nana ya hra de ya ma ya ko ya ma shede so ya nana so dem refer di that's it si ya baba apart ne so matere mu ho na ho se abehwe ne ko so nti o ya sida be ma amanfo a so ma ba yes se basa ye bia nso ensi e de radio se basa ensi na obi nso so a mo hwe yenya wa be ye wadwen se basa ye nti na ba no ti na fie ye wi a na wa behwe ne ka kire wonya sa na do ho beti de ya ne wa so be ye hye sa na tie ya na ka ni nyina o hene da se ebu